Хотугулы Ленин федеральный университет бастың научный ченчи иллеры Россия вераған оны науқатын граны гарты кестелер. Ол күрдік федеральный тағымнақ конкурсқа кетенче 500 бірек керен тұрар. Манеха республика үрдік үреған кағатын төт бірегер анал граны бедділер. Онтын бедістері тез условияны толуер материалары веретег анамыд научный вилаға ананна. Биен крадыстағы бұтархан тымныны әбетер ғот күйағы, қайдақ материал тұлдыяры ден университет аспиранра үйі сылын жинчи елдер. Бүкінгі састабын тобулан аны материал қайдақ оңғылар технологиятын токуйдулар. Аспирандар сүрінден икі материалы өртелдер. Тифлон онна полиэтилен. Оны анал оборудованияға аалан бербергелілер. Манытығынан өссі бөғыр көтен кытатынларын атын әттіктері әбен холбоан баробалан көрелдер. Лобра слоистый минерал один был той бор араган уган корабют. Это синтетическая нанопорошок, который наночастица ларами уган корен. Все то физическая модификация все это вот ультразвуковой модификация. Чинчи тимунен кордоқа материаллар сүйс юдбек радыстақты нығытие бұға ыстамат бұға тағы болалдары бет. Тимирис ол бұйыр материалдардан деталлары оңырын, олық ара салатығар туаны қасып. Корнодобавающая промышленность деталлар болықтырын сөп. Бетер холовыр әлбәк кейбілерінен бұл күнгі тымныға бхемасыналар бұд асыр, қымсыр, жасыр, ходовқа тәйіндер бұд оңы қалар дей. Оның кейін күрдік деталларға сөп деп өйістақ. Лаборатория табулдар арийлары Кытай Чанчун коратын химическай соботуттан интерегерген тұралар. Чуалан үрдік баттағында кран деталларгар сөптяқ материалары оңырғы әтей күтіқ бүттір. Бүгінгі аспирандар технологиятын топыудан тексер бүттір. Бұд материалларға патент қас үтікі үс патанға заявқы бүппіт. Оқырды бүгінгі күнгі дәрі үшінші үйрі табара тұрар. Қала бұра бұл бүгінгі аспирандар Каптонова Юлияна Лазарева Надежда политетрафторатилен характеристикаларын үйретілер олар. Университет научный бірегер аспыцылға үлдірхан анал граны анамбыта. Онтон бұйыл сетхи өссі үрдік. Россия үйрағын наукатын граны ғартықсен. Чинчии өссі дірінеған. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Сағатыр Ильинетті, Чекурскай.